אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו לא יכול לו, יעדע איד, יעדע איד, א בחור, א בחור האט מיר נעכטען פארציילט א געוויסע פרשה איז אדורך געגאנגען עס האט אויסגעזען ווי ממש די מצב האט פארלוירן, נישט א שידוך, עפעס אנדערש, ער זאגט מיר איך האב געזען דעם אייבערשטן אין front פון מיינע אויגן אז ווייזט מיר מיט די הענט אזוי front, אזוי ווי די אזוי, איך האב געשטאנען און געקוקט ווייל דער בחור איז נישט קיין גרויסע לערנער, נישט קיין גרויסע, אבער למעשה אדורך געגאנגען א ענין וואס ער האט געדארפט סייעתא דשמיא לעצטנס און ער האט געזען שטארק סייעתא דשמיא, ער האט מתפלל געווען צום אייבערשטן און געבעטן דעם אייבערשטן. איז נישט אזוי, אזוי זאגט ער, זאגט ער, איך האב געזען דעם אייבערשטן, ער ווייזט מיר מיט די הענט אזוי אין front פון זיינע אויגן, דא האב איך געזען דעם אייבערשטן אין front פון מיר, יעדער מענטש האט עס שוין אמאל געהאט, מען פארגעסט נאר, ווייל דבר האט א כח צו מאכן פארגעסן, פון דעם איז די ענין פון דאנקען דעם אייבערשטן, דאנקען דעם אייבערשטן, דאנקען דעם אייבערשטן. ס'ליגט דערין א מורא'דיגע אמת, אז מ'דאנקט דעם אייבערשטן זעט מען גרויסע ניסים, גרויסע ניסים, גרויסע ניסים, אינעם הסתר פנים, ווי אונז זעמער, ווי אונז זעמער אויס, מ'זעט ניסים, מ'זעט סייעתא, א איד לעבט מיט אמונה זעט ער סייעתא דשמיא, ער רעדט, ער לעבט, ער לעבט מיט אמונה, ער פארציילט כסדר מעשות, אידן הערן זיינע שיעורים, מ'קומט צו אים, און ער איז ווידל, איך האב דעם דעם פראבלעם, איך האב אים געזאגט ער זאל זיך מעמיק זיין אין אמונה, לעבן מיט אמונה, און ער האט געזען גרויסע ניסים. פארציילט ער אזא מעשה, זאגט ער, א איד איז געקומען צו אים פסח תשע"ט, צוויי און האלב יאר, האלט ער פאר איין ציילן מעשה, ער זאגט שוין אויף פון זיך, ער זאגט, איך האב געזאגט פאר דעם איד, גיי צום אייבערשטן, דער איד האט געזען א נס, ער דערציילט עס, נאך אידן זאלן וויסן, עס פאלט אים נישט ביי וואס ער איז, זאגט ער אזא מעשה, עס איז מיר געפאלן די מעשה, כאטשיג יעדע מעשה פון א מענטש איז אינטערעסאנט, מיר געפאלן זייער unique די מעשה, עס ברענגט ארויס די גדר, מענטשן פרעגן אלץ ווי איז די גדר פון השתדלות און בטחון, ווי דארף איך די השתדלות, ווי דארף. זאגט ער אזוי, א איד איז געקומען צו אים פאר פסח תשע"ט און געקומען צו אים פרעגן אזא שאלה. ער האט א האט א גוטן דזשאב, האט א דזשאב, ער פארדינט זייער שיין. דאס איז געווען צוויי טאג פאר פסח. ער פארדינט זייער שיין, צוויי האלב יאר צוריק. און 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 נישט נאר פארדינט שיין, ער האלט ער קען אפילו אויסהאלטן זיינע קינדער, וואס זיינע חתונה געהאטע קינדער קענען אפילו, אזוי שיין פארדינט ער. א חלק פון זיין income איז אז ער האט ער באקומט א שטיקל קאמישן אין די ביזנעס, וואס איז חלק פון די גאנצע income איז א חלק, ער באקומט א קאמישן פון די, אבער די rule דארט, די deal אין די ביזנעס איז די וואס איז די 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 deal וואס ער האט מיט די בעל בתים איז אזוי אז ער ער באקומט א קאמישן פון אלע געלטער וואס קומט אריין, אבער נאר נאכדעם וואס ער collect, זעט זיך אויס אז ער call ט ארום די customers collect ן די באצאלן די bills מיט אלעם. ער קען אראפנעמען זיין קאמישן נישט בשעת די deal איז דורך נאר בשעת נאך ער האט collected די געלט, אזוי טוט ער כסדר און דער ער איז אין קאנטאקט מיט די customers און באצאלט ער זעט מען זאל באצאלן די bills. זאגט ער ס'איז געקומען פאר איר צוויי אהאלב צוריק פאר פסח תשע"ט האט ער געדארפט האט געהאט גאר אסאך הוצאות אריינברענגען דעם פסח און ער האט געדארפט באצאלן camps פאר די קינדער טייערע camps און בקיצור ער האט געדארפט פאר פסח 25 טויזנט דאלער, ברענגט פונקטליך די amount אזוי א ליטוואק, 25 טויזנט דאלער מיט 222 פונקטליך מיט change אזוי אזוי האט ער געדארפט פאר פסח די חשבון, און ער האט געזען ביי זיך אז ער האט לויט וויפיל געלט ער דארף יעצט איינמאנען און collect ן פון אלע customers פון די ביזנעס, גייט ער מאכן די געלט, גייט אריינקומען די געלט, אבער נישט פאר פסח, ער דארף עס פאר פסח. און ער זעט, ס'איז שוין אזוי נאנט צו פסח, ער זעט שוין נישט צייט אנצוקומען צו contact ן די אלע מענטשן, ממילא וועט עס זיין נאך פסח. איז ער געווען פאר ער דארף עס האבן 25 טויזנט דאלער פאר פסח, איז געווען זייער פארלוירן. האט ער זיך געמאכט א חשבון, אפשר זאל ער בעטן די בעל הבית, כאטשיג די rule אין די ביזנעס איז אז ער קען נישט ארויסנעמען זיין געלט וואס ער גייט collect ן נאר נאכדעם וואס ער האט שוין collected, ארויסנעמען זיין קאמישן איז אפשר דא זאל ער מאכן א אויסנאם און ער זאל אים געבן, זאל מוותר זיין ער זאל אים געבן. אדער זאל ער זיך פארלאזן, איז געקומען צו רבי יודא מאנדל, זאגט ער, ער האט מיך געפרעגט, זאל ער זיך פארלאזן, זאל ער גיין טון השתדלות בעטן פון דעם בעל הבית, ער ווייסט נישט, ער האט עס אים נאכגעגעבן, ער זאל זיך פארלאזן נאר אויף א נס, אז די rule איז אזוי אז ער קען נישט ארויסנעמען זיין געלט. ער מוז האבן דאס געלט פאר פסח, זאל זיך פארלאזן אויפן אייבערשטן, אייבערשטער איז א כל יכול, איך קען אראפרעגענען מן פון הימל, כ'מיין אפילו בדרך הטבע קען ער געבן מן. שוין אסאך מאל נאכגעזאגט די צייט פון צדיקים שטייט אין פרשת המן, פרשת המן ענדיגט זיך, ויאמר משה לאהרן קח צנצנת אחת ותן שמה מלאה מן, נעם א bottle לייג אריין מן, לייג עס אוועק אידן זאלן עס גוט זען אלע דורות און האבן דאגות פרנסה זאל מען זען אז ס'איז געווען אמאל אז דער אייבערשטער קען געבן מן. און ווען ס'איז געווען אמאל א צייט די אידן האבן געווען פאר פארלוירן האט דער נביא ארויסגענומען פון קדשי קדשים דעם צנצנת המן און געוויזן, שוין. שטעלט זיך מיר א מורא'דיגע קשיא, האב איך געזען ספרים פרעגן נאך פריערדיגע צדיקים, וואס דארף ער זאגן נעם א bottle און לייג אוועק מן, כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט, קח צנצנת אחת ותן שמה מלאה מן, זאג אים לייג אוועק מן, וואס זאל ער נעמען א bottle? אז מ'וועט זאגן פאר איינעם גיס אן א גלעזל, גיס אן, דארף מען זאגן נעם א cup און גיס אן א גלעזל מילך, גיס אן א גלעזל, זיי נעמען א cup, זיי נעמען א גלעזל, נעם א bottle, קח, די תורה האט דאך נישט געזאגט קיין איין איבעריגע אות. דריי איבריגע ווערטער, קח צנצנת אחת, ושם שמה, פינף איבריגע, נעם א באטל און דארט לייג אריין, לייג אוועק מן, וועט ער אליינס נעמען א באטל. די תירוץ אויף דעם איז אז ניין דא ליגט א מורא'דיגע עמקות. אז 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 נישט איך זאג ס'הייסט נישט פריערדיגע צדיקים אז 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 מען האט געוואלט ווייזן פון הימל די מן איז געגאנגען פערציג יאר אין מדבר די מן גייט ווייטער גיין פונקט ווי עס איז געגאנגען אין מדבר יעדע איד האט א שטוב היינט דא מענטשן האבן מורא צו האבן א שטוב מיט קינדער מען ווערט אזוי פארגרוישט פון די גוי'אישע השקפות ווי איך האבן געלט מאן דיהיב חיי יהיב מזוני דאס דער אייבערשטער וואס געבט און מ'לאזט זיך דאך אבער ס'האט געזאגט אז יעדער מענטש זאל זיך נישט זארגן פאר פרנסה, ווייל דאס וואס איז דיר באשערט פון וואס זאלסט האבן פרנסה ווערסטו געבוירן מיט די skills. איך האב אמאל געטענה'ט די גמרא איז דא קנאת סופרים תרבה חכמה. קנאת סופרים מיינט זאגן א קנאה אין רוחניות איז א גוטע זאך און מ'לערנט איז אז ס'ברענגט אז מקנא יענעם וויל מען אויך שטייגן האב איך אמאל געזאגט איך מיין כ'האב שוין געזען שפעטער טענה'ט סופרים מיינט שרייבן א שריפט האט קיינער נישט די זעלבע ווי יענעם. מען זאל מקנא זיין, יענער האט א שיינע שריפט, קען איך אויך שיין שרייבן, אבער יש שטארק גיי נישט האבן יענעמ'ס שריפט, יענעמ'ס שריפט איז יענעם, יעדער פארשטייט א שריפט, איך האב א אנדערע כתב, די זעלבע זאך, אזא מין קנאה איז א גוטע קנאה, זאל מקנא זיין יענער איז געשטיגן אויף זיין זאך, אבער איך דארף שטייגן אויף מיין זאך, וואס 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 האב איך גמרא זאגט אז. די גמרא זאגט אז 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 איינער פון די אמוראים האט געהאט חלישת הדעת אז אבא אומנא איז געווען א דאקטער, א איד א דאקטער, און ער האט געהאט אליהו הנביא פלעגט קומען צו אים אפטער ווי צו ווי צו אים ווי צו דעם אמורא, אביי דאכט זיך מיר אליהו הנביא געקומען אפטער צו אים ווי צו אים, ער האט געהאט חלישת הדעת. האט מען אים געזאגט פון הימל האב נישט קיין חלישת הדעת, אז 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 לא מצית למיעבד כעובדא און דו קענסט נישט טון וואס ער טוט ווייל ער איז א דאקטער, איינס ער האט געמאכט מחיצות דארט אין די waiting room זיין עקסטער מענער און פרויען, און טאמער דארף ער treat ן א פרוי דעקט ער נישט אויף נאר די ממש נאר ממש ווי ער מוז געבן דעם needle, ער געווען א מכת דם. ער זאל נישט זיין דער ציט נישט ארויף די ערבל נאר ממש ווי מען דארף געבן דעם נאז דעם needle שטעקט ארויף ממש נאר דארט, און ווער עס איז דא א קאסע מען מוז ווער עס האט נישט צו באצאלן קען ער מאכט מען ווארפט אריין געלט יעדער איינער קיינער זאל זיך נישט ווארפט אריין ווער ווער עס האט נישט דעם full פרייז זאל זיך נישט דארפן שעמען, ממילא קענסט נישט טון. האב איך געזען ספרים זענען דארט וואס האט ער געדארפט זאגן קענסט נישט טון אזוי ווי אים, ווייל זאג וועגן דעם ער טוט די און די זאך וועגן דעם האט ער אזוי גרויס אין הימל. ווייל באלד וועט נאך בייפאלן פאר פון אים א מורא, אפשר זאל איך אפלאזן די גמרא, איך דארף גיין טוען ווערן א דאקטאר, ניין, דו קענסט נישט טוען ווי אים, ער האט זיך זיין, אין זיין זאך וואס ער איז א דאקטאר, טוט ער מורא'דיגע שיינע זאכן, וואס איז זייער חשוב פון הימל וואס ער טוט, דו דארפסט, דו ביסט געקומען אויף די וועלט צו זיצן ביי די גמרא, יעדער האט זיך זיין תפקיד. איז לאמיר צוריק גיין, לאמיר צוריק גיין צו די מעשה, זאגט ער אזוי, האט ער געזאגט, האט ער געזאגט אזוי, זאגט רבי דער מאנדל, דער איד פרעגט מיך, איז וואס זאל איך טון צוויי options, אדער זאל איך גיין בעטן ער זאל מוותר זיין, זאל איך יא לאזן ארויסנעמען די commission פאר פאר נאך פאר עס קומט אריין דאס געלט, ער ווייסט דאך איך בין נישט קיין פוילער, איך וועל אריינברענגען דאס געלט נאך פסח, אבער אדער זאל איך מיך לאזן אויף א נס. יא, אבער כ'מיין צו זאגן דער דער שיידער קאכט עס יענע זאך, האט דער אייבערשטער געזאגט, נעם א באטל און לייג אוועק אוועק אין מן, מיינט צו זאגן אז די מן גייט ווייטער גיין, אידן גייען האבן יעדער איינער וואס ער דארף, יעדער גייט האבן ווייטער וואס ער דארף, יעדער האט א שטוב מיט קינדער, האט צען קינדער, האט ער האבן פרנסה פאר צען קינדער, האט האט. האט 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 פינף קינדער, אייבערשטער אייבערשטער האט עס אין יעדעם וויפיל וויפיל קינדער דו האסט וויפיל האט דער אייבערשטער אויסגעגעבן ביי דעם מאן, ס'גייט נאר זיין מלובש אין א כלי, ביז דעמאלטס איז אראפגעפאלן פון הימל straight, מ'האט געזען קלאר א נס פון הימל, יעצט גייען מלובש אין א כלי, דער דורך די דער דורך די דורך יענץ, דער האט אזא דזשאב, דער האט איינער האלט אים אויס וכדומה. אלע מיני וועגן, אלע מיני זאכן, ס'גייט אריין מלובש אין א כלי, דאס האט ער אים געזאגט, קח צנצנת אחת שמן ושמה מלואה במן, דאס לייג אוועק, נעם א באטל און לייג אריין די מן, לייג, נעם די מן לייג עס אריין אין א כלי, און דאס ווייזט פאר אידן, אידן זאלן זען אז די מן גייט ווייטער ביז משיח וועט קומען, ס'איז נאר מלובש אין א כלי, אבער ס'קומט פון הימל, ס'קומט פון הימל, איז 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 ממילא, איז זאגט ער, האט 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 ער געפרעגט צו יודי מאנדל וואס זאל ער טון, זאגט אים יודי מאנדל, דו גיי נישט אין דיין בעל הבית זיך בעטן. דו זיי דיך מעמיק אין אמונה, דו פארלאז דיך אויפן אייבערשטן, זאלסט יעדן טאג בעטן דעם אייבערשטן, רבונו של עולם, עס קומט פסח, איך דארף כך וכך, און דו ווייסט דאך, איך בין דאך א איד, עס ווערט יום טוב, שכר לימוד פאר די קינדער, בעט דעם אייבערשטן, גיי נישט צו אים זיך בעטן. אז ס'קומט דיר אויס צו רעדן ס'קומט דיר אויס צו רעדן צום בעל הבית, קענסטו אגב'דיג דאס אויך זאגן אבער ס'איז אביסל געדרוקט און דאס, אבער חזר דיך איין פאר דעם רבונו של עולם אז איך פארלאז מיך נישט אויף אים, איך פארלאז מיך אויף דיר רבונו של עולם, האט נישט געוואלט ער זאל גיין בעטן, טאמער יא וועט ער ווערן disappointed, איך פארלאז דיך אויפן אייבערשטן, לייג דיך אריין אין בטחון, אלס השתדלות קענסטו עס טון. איינער פון זיי האט אמאל געזאגט וואס איז די חילוק צווישן מיר און סתם המון עם, סתם המון עם, סתם מענטשן זאגן איין מענטש דארף טון דער אייבערשטער דארף העלפן, איך זאג אז דער אייבערשטער העלפט קען מען טון. ביידע זאגן דאך די זעלבע זאך, אבער ביידע זאגן נישט די זעלבע זאך, ס'איז הימל און ערד. א מענטש וואס ווייסט אז דער רבונו של עולם איז א כל יכול, איך דארף טון השתדלות, נאר מענטש איך טו, איך דארף טון מיינס, דער אייבערשטער דארף טון זיינס העלפן, ס'גייט נישט אזוי, ווענדט זיך ווי ליגט דיין מח, ווי ביסטו גע focused. דאס האט ער אים געזאגט, דו קענסט רעדן צו די בעל הבית אין די ביזנעס, קומט דיך אויס, קענסטו אריינווארפן. וכך הוה, האט ער גע'חזר'ט צוויי טעג. און פאר און למעשה איז אמאל אונטערקומען צו רעדן צום בעל הבית אפאר זאכן, האט ער זיך ווייטער גע'חזר'ט פאר דעם אדער געבן שריפט זיך באדעם, און כ'האב זיך אליינס געמאכט therapy מיטן מח, איך פלעג לאכן פון די נאווארדיקער, זיי רעדן צו זיך, רעדן נישט צו זיך, מ'חזר'ט זיך אביסל אמונה בטחון, מ'רעדט נישט צו זיך, און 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 און. ס'איז אויך צו רעדן צום בעל הבית אפאר זאכן, ענדיג האט ער געזאגט אז גראדע, ער האט אנגעהויבן צו זאגן, גראדע יעצט האט מען אביסל געדרוקט פאר פסח, און דער בעל נאך פאר ער קען זאגן וואס ער וויל זאגן רופט זיך אן דער בעל הבית, האסט דאך די credit card אין די ביזנעס נישט געדרוקט, נעם, נעם וויפיל, נעם ארויס פון די credit card וויפיל דו דארפסט, ער האט געמיינט צו זאגן נעם ארויס, וועסט באצאלן, ער האט דאך אים גע trust. ער זאגט אוודאי איז מלובש בדרך הטבע מיט אלעם אבער ער ווייסט ער איז א ביזנעס מיט rules ער ארבעט שוין צען יאר דארט האט קיינמאל נישט געבראכן די rule און דא האט זיך פארלאזט אויפן אייבערשטן ער האט מיטאמאל געדארפט זאגן זיין בקשה געוואלט בעטן אז די חשבון וואס ער גייט ארויסנעמען די commission ער גייט collect ן ער גייט נישט אנקומען צו collect ן פאר פסח מיט די גאנצע פשעטל מיטאמאל האט אים געלאזט צום ווארט קומען איז געדרוקט האט ער די credit card אין די ביזנעס א manager א מענטש פירט א ביזנעס האט ער די credit card איז נעם ארויס וויפיל דו דארפסט פון די credit card. אן קיין שום זיך מיט זיך דארף בעטן, מיטאמאל האט געדארפט צוקומען. דאס מיינט א מענטש פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן, דער אייבערשטער העלפט אים, אוודאי דא טוט מען נישט השתדלות, און מ'איז אין סמוך על הנס, אבער מען לעבט דאך אויף דער וועלט, מ'מוז דאך צוקומען, האסט דאך נישט קיין אנדערע ברירה, האסט דאך סיי ווי נישט קיין אנדערע ברירה. וואס מען געזאגט, מען האט געזאגט אז מען קוים ארויס פון ראש השנה, איז נאך רחישא מרחשן שפתים, האט צדיקים געזאגט, מרחשוון איז לשון מרחשן שפתים, די ליפן שאקלען זיך, שעפשען נאך, לא שאקלען זיך נאך פון די ימים נוראים. מען זאגט ביי מלכיות, כה אמר ה' מלך צבאות גאלה, השם צבקות, אני ראשון ואני אחרון בלעדי אין אלקים, דער אייבערשטער זאגט איך בין דער ערשטער, איך בין דער לעצטער, עס איז נישט דא קיינער חוץ מיר. האט ער געטייטשט, איך מיין דער ריזשינער, איך דענק שוין נישט. אני ראשון, ס'איז דא מענטשן ביי וועם איך בין דער ערשטער אדרעס. ס'איז דא מענטשן וואס האבן א פראבלעם, די ערשטע זאך גייען זיי צום אייבערשטן. נאכדעם אזוי ווי דער מענטש האט געטון, האט אים געזאגט, גיי צום אייבערשטן, רבונו של עולם דארף פינף און צוואנציג טויזנט דאלער. און נאכדעם טוט מען השתדלות, מען גייט, מען גייט, מען גייט נישט אויסקומען צו צום באס. אני ראשון מענטשן ווערן די ערשטע אדרעס, ס'דא מענטשן אני אחרון פון די לעצטע אדרעס, נאכן לויפן צו אלע דאקטוירים און טון אלעס אויף די וועלט, גייט מען אוי רבונו של עולם, איך בין אין א ditch, איך בין א, איך בין געקאנערט. זאגט דער אייבערשטער אני ראשון ואני אחרון, ס'דא מענטשן וועמען די ערשטע אדרעס, ס'דא מענטשן וועמען די לעצטע אדרעס, און בלעדי איינער קומט איז סייווי נישטא קיין אנדערע אדרעס, וואס האט מען צו גיין, קיינער קען דיך נישט העלפן נאר דער רבונו של עולם, אז מ'דארף טון השתדלות, דאס איז אונזער נסיון, דאס איז אונזער נסיון. השם ברך את אברהם בקול, אז אברהם אבינו, יא, די מלבי"ם טייטשט אז ער איז געווארן אלט, מיינט ער איז נישט געווארן אלט פון די צרות נאר פון עידזש, קומט דאך אויס אז דאס ווייזט וואס ער ווי ער איז אנגעגאנגען, ער האט נישט פארלוירן זיין שמחת החיים, דורך זיין בטחון האט ער נישט פארלוירן זיין שמחת החיים מיט אלע צרות. האב איך געזאגט אזוי, א שטיקל פשעטל, אבער אזוי האב איך געטייטשט. די גמרא, די חרדים ברענגט די אר"י הקדוש גילה לאישו, די אר"י הקדוש האט מגלה געווען פון זיין פריוואטן נאנטן מענטש מיינט לכאורה רבי חיים וויטאל, אז אלע מדריגות די אר"י הקדוש איז געווען א ממש א נביא השם, ממש א נביא השם. אלע מדריגות האט זוכה געווען נאר דורך שמחה של מצוה, האט זיך געפרייט מיט יעדע מצוה יותר מכל חללא דעלמא, מער ווי איינער וואלט געווינען די לאטערי, יעדע מצוה געשאקלט לולב האט ער געפילט מער ווי א ביליאן דאלער, יעדע מצוה, כ'האב אנגעהויבן פריער צו זאגן אז פארוואס יעדע די ערשטע ווארט אין יעדע מסכתא האט א קעסטל אן צו זאגן אז דער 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 כ'האב געזאגט קאלן רבי דערציילט אז אין גער איז געווען יא אין גער איז געווען אין גער איז קדושה געווען געפערליך שמירת עיניים בית ישראל האט געהאקט אין זיינע חברה קדושת עיניים שמירה שמירת עיניים מיט קדושת עיניים האבן אמאל געפארן א נסיעה מקומות הקדושים אנגעהויבן פרשיסחא אין פוילן איז אנגעקומען דארט א גר מיט א נסיעה א גערער נסיעה א גערער ישיבה קטנה כ'דענק שוין נישט פון ארץ ישראל צו פון חוץ לארץ גערער בחור ישיבה קטנה געווען פארהאנגען די פענסטערס מיט שווארצע garbage bags אלע פענסטערס אז מ'זאל נישט ארויסקוקן אויף די פוילישע טמא'נע גאסן מיט אלע טייזן מיט אלע שמוץ. זיי זענען שטארק אין קדושה געווען און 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 זאגט ער אז דארט איז געווען א זאגט ער דארט איז אפ דאך נישט אז מיין דאסל מיין יענצל דאך נישט די ווארט פרוי ס'איז דאך אלץ געווען חשש נאך היינט אזוי אזוי געווען דעמאלטס ביי ישראל צייטן. ס'האט געווען א מגיד שיעור ר' גאדל אייזנער, ר' גאדל אייזנער איז געווען, מ'פערט זיך גיי נישט מאריך זיין, געווען א אלטע איד, א אלטע גערער חסיד אינדערהיים א געהויבענער חסיד, איז דורך געגאנגען די די לאדזשער געטא מיט די מיט די כ'ווייס נישט וועלכע געטא, כ'דענק נישט, כ'מיין די לאדזשער געטא, איז דורך געגאנגען צו צרות יארן נאך זעקס יאר ביי די דייטשן, האט מחזק געווען אידן ביי די דייטשן מיט א. מיט אמונה פשוטה האט זיך געהאלטן, געפאלן יעדן טאג מענטשן ווען זיי פליגן, ער פלעגט זאגן רב גאדל, דא א ספר רב גאדל, ס'איז א מצוה צו קויפן, פלעג ער זאגן רב גאדל, עטס מיינטס מען שיסט, מען הרג'עט, מען שיסט, מען שיסט נישט, מען, דער מ, מען פאלט מענטשן, ס'האט א פונקטליכע אדרעס יעדע call ווי ס'דארף אנקומען, מחזק געווען די אידן, פלעגט זאגן ווערטלעך, באלד גייען זיך שוין, באלד גייען זיך קריגן, עפעס איינער איז געווען א בעקער, און איינער איז געווען, יעצט איז געווען א קארגע בעקער, און באלד גייט זיך שוין קריגן דער יענקל מיטן בעקער, צו ער געבן גענוג א גרויסע, כ'ווייס נישט, באלד גייט מען שוין ארויס פון די מענטשן האבן נישט געקענט סובל זיין, מען ליגט דא, מען איז דא, די נאצי האבן אריינגעברענגט אזא ייאוש און אזא דאס, אז מען האט זיך נישט געקענט ארויסזעהן פון דארטן, ער האט געהאלטן אין איין חזר'ן, מען זאל טראכטן פונעם עתיד, ס'קומט א future, פלעג ער זאגן, באלד גייט, אפילו פלעג ער אזוי חוזק מאכן ווי מען גייט שוין באלד ארומקריגן, מען גייט ארויסגיין פונעם tunnel, ער האט מחזק געווען אידן, ער איז א צדיק געווען. ער פלעגט די נאצי מען האט געארבעט ביי איינע פון די זאכן וואס אין שטייט אין א ספר רב גאדל בשם רב גאדל אייזנער רב גאדל ער הייסט רב גאדל מ'רופט אים רב גאדל ער האט גע די די נאציס האבן דארט געארבעט ווי אידן צוואנגס ארבעט מ'האט געארבעט א גאנצן טאג געשטאנען פון פיר פארטאגס ביז צען און ביינאכט און עס איז געווען ריזיגע זייגערס אויף די ווענט. די נאציס האבן געוואלט אזוי פייניגען די אידן, זיי האבן געפירט א פסיכאלאגישע קאמף מיט די אידן, דערנידערן. דער מענטש ווערט נערוועז, מ'וועט האלטן א קוקן אויפן זייגער, יוי, ס'איז נאך אלץ נישט דורך. פלעג איך זאגן פארן עולם, אונז קען מיר גארנישט טון קעגן די נאציס, מ'קען זיך נישט שלאגן מיט זיי, נישט ווער ס'איז די, ס'ארבעט נישט, פליט א קויל אין קאפ. איין זאך, נישט קוקן אויף די זייגערס. די הנאה לאמיר זיי נישט פארגינען, אז מ'קוקט אויפן זייגער און מ'האט הנאה ווי א מענטש איז נערוועז, ער ווערט ליגט שוין נאך אכצן שעה צו ארבעטן, קוים וואס ער רוקט זיך און האט אריינגעבאקומען צו א מורא'דיגע מורא'דיגע עמקות'דיגע מוסר השכל דאס, די מצב ווי דער אייבערשטער האט דיך אריינגעלייגט, ביסט דאך דאך דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט, דער אייבערשטער גייט קען דיך ארויסנעמען דורך תפילה דורך אמונה בטחון, אבער מאך דיך נישט מער נערוועז ווי ס'איז, כאפ א. ער האט געזען דאס דאס איז ביכולת צו טון, זיך נישט נערוועז מאכן מיט קוקן אויפן זייגער, פאר שוואכע ארעמע סקעלעטן, גארנישט, אבער איך בין נישט קוקן אויפן זייגער, איך בין באוואוסט פון זיי, אז מיט דעם גייען מיר אונז פארן צייכן זיין דייטש, אונז גייען מיר, און ער האט געמאכט מיטן גאנצן עולם דארט, קיינער קוקט נישט אויפן זייגער פון צופרי ביז ביינאכט.